Hola, buenos días. Yo aquí tratando ya de alistarme para preparar pues la rica chichita. Acá tenemos todos los mejunjes. Ya estamos cerca a los carnavales y siempre pues nos preocupamos por preparar nuestra rica chicha para esta fiesta tan importante que hay acá en nuestro querido San Marcos. Tierra, tierra hermosa, tierra linda, con un clima maravilloso. Mira, ve, son todos los mejunjes. Tenemos varias frutas, tenemos los cereales igualito también, igual. Tenemos acá la rica uva y nuestro manicito. Por acá tenemos un pequeño secretito que estoy inventando, ojalá pues me quede bueno. También tenemos por acá pues ya la olla lista para echar los mejunjes. Tenemos nuestra agua, ahí está. Ya dentro de unos minutitos voy a estar agregando los productos, los ricos mejunjes. Y aquí en mi cocinita también tengo pues unos cuantos cuyes. Mira, ve. Ahí están. Me piden ya que comer. Me dicen al juez, al juez, al juez. Por acá está pues la hierba. También tengo unos patitos. Tengo los patitos. Bueno, me gusta criar de todo. El problema es que espacio. Acá tengo más cuycitos. Por acá tengo más cuyes. Y acá atrás en el corral, al fondo, tengo los patos. Que estos me vuelven pobres porque comen demasiado. Mucho, pues fíjate. Y tengo que estar yo pues ahí al toque, toque. Y por acá tengo unos hermosos conejos, mira, ve. Unos hermosos conejitos que recién me he hecho de cría. Y a mi coneja ha parido 6 conejitos, mira, ve. Y ahora está por ahí, el problema que se me escapó y está por adentro por la cocina. Ya lo he visto que está haciendo hueco. Ellos también dejan sus crías dentro de la tierra. Y ya pues cuando están más grandecitos tendré que sacar. Este es el conejito macho. También tengo mis gallinitas. Tengo por acá mis huevitos. Qué rico. Por acá están mis gallinas. Ve una gallina corioca. Este gallo que es un poco mañosón, pues le gusta también cambiar de pareja. Para también, como se dice ahí, cubriéndolo a las patas. Le compré las pollas pensando que lo va a dejar de cubrir a las patas, pero es un mañosón. Hasta los gallos, ¿no? Bueno, este es mi video del día de hoy. Acá compartiéndoles con ustedes. Espero que les guste. Chao, chao. Nos estamos viendo en otra oportunidad. Primera vez que estoy compartiendo un video con ustedes. Acá mostrándoles lo que tengo. Como ya les dije, pues estos animalitos pues nos vuelven pobres porque comen demasiado. Acá tengo otros más pequeñitos. No están tan pequeñitos, pero están maltoncitos. Por ahí, de que corretea, corretea. Acá hay otro. Los tengo aquí en la java, aunque dirán que soy mala, pero no es eso, sino que los patos grandes mucho les pegan. Y como tengo patitas ovando, no quiero que me lo maltraten porque se van ahí, ¿ve? Ahí tengo otra pata ovando. Me imagino que a unos días más ya voy a tener más patitos. Mira, ¿ves que te estaba diciendo? Mi coneja está haciendo un hueco acá, ¿ve? Ellos hacen su hueco también acá en la tierra. Por acá buscó un lugarcito donde va a dejar sus hijitos. Y ojalá pues que lo saque. Ella está por allá, ¿ve? Por allá está la coneja. Esa es la conejita, ¿ve? La que ya va a tener sus crías. Ahí está, ¿ve? Y así es. Por acá están los patos chiquititos. Por acá habían más, seguro que se han escapado. Tenía yo hartos patitos, ¿ve? Por allá al fondo también hay. Acácito hay un chiquitito. Tengo como 10 patos chiquitos. Bueno, ahora sí. Me voy con este fueguito hermoso. Cocinando con leña. La rica chicha. Adiosito y lista ya para echarle los mejunjes. Ahí tengo una ollita. No sé qué voy a hacer. Me voy a convertir no sé en qué. Bueno, es queda para los que piensan más o menos para qué uno pone una olla con agua.